Saviez-vous que les aquifères souterrains peuvent être rechargés par des champignons? Oui, vous avez bien entendu. Ces petits organismes, souvent associés à la décomposition, jouent un rôle crucial dans la filtration de l'eau. En se développant dans le sol, les champignons créent des réseaux de mycélium qui aident à canaliser de l'eau de pluie vers les aquifères. Ce processus naturel est non seulement efficace, mais aussi essentiel pour maintenir nos réserves d'eau douce. Alors, la prochaine fois que vous voyez un champignon, pensez à son rôle caché dans notre cycle de l'eau. Aimez, commentez et abonnez-vous pour plus de faits fascinants.